Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semuanya, di mana saja berada, mudah-mudahan kita dalam kondisi sehat, penuh energi dan juga penuh semangat. Iya, di dapur herbal dan rempah-rempah ini banyak banget saya siapkan. Saat ini saya coba membuat satu racikan ya. Racikan ini khas banget. Ya, ada semua mungkin bisa menebak ya. Warnanya kok merah jingga, ini adalah secang ya. Saya sudah menyiapkan banyak banget ya. Ini kulit secang yang ternyata punya kandungan kimiawi yang sangat luar biasa untuk kesehatan kita. Kemudian juga ternyata ada kapulaga ya. Nah, ini ada kapulaga. Ini secang, juga gula batu. Ternyata tiga bahan ini punya khasiat yang ampuh untuk kesehatan kita. Apalagi saat ini pada kondisi yang kita membutuhkan banyak imun, banyak kekebalan untuk menangkal COVID-19 atau corona ya. Oke. Tadi saya sudah merebus ya. Pertama saya sudah merebus air panas ini ya. Saya biasa menggunakan panci dari tanah liat ya. Tanah liat bukan dari aluminium. Dan ini bahan-bahannya tadi. Kemudian ini ada sisa air panas ya. Kemudian ini air secang ya, seduhan secang, ekstrak secang. Kemudian ada kapulaga yang kemambul-kemambul yang terapung, dan juga gula batu. Nah, ini komposisi beberapa helai secang, kemudian ada 3-4 kapulaga atau kapulago ya. Kemudian di bawahnya ada gula batu ya. Nah, sebelum kita minum bareng-bareng air secang yang kaya akan manfaat ini, ternyata ekstrak secang ya, ini warisan leluhur kita, nenek moyang kita, dan merupakan rempah-rempah ya, rempah-rempah yang sekarang banyak dimanfaatkan khusus untuk wedang secang maupun bisa dibuat namanya wedang uwuh ya. Oke, ekstrak secang ini ternyata punya komposisi, misalnya kayu secang ini ternyata ada homosoflavonoid, juga punya komponen pewarna merah ya, juga ada asam galat dan brasilian ini yang membuat warna ya, ini warna merah ya, itu jingga ya, atau kemerahan ini warna ya. Kemudian pada batang daun ternyata juga komponen zat kimianya sangat luar biasa. Ada alkaloid, ada flavonoid, ada tanin yang dimanfaatkan untuk kita. Ada saponin ya, ada fitosterol, ada juga brasilin ya. Dan ternyata buahnya juga mengandung tanin ya. Nah, manfaat dari ekstrak kulit secang ini ternyata sangat luar biasa. Yang pertama, ternyata bisa efektif menyembuhkan radang, batuk, dan flu ringan. Jadi inilah kekayaan dunia Nusantara kita, Ibu Pertiwi kita. Kemudian juga berperanan untuk melindungi radikal bebas di tubuh kita. Kemudian manfaat lainnya adalah sebagai obat energi, ternyata bisa sebagai anti peradangan atau anti inflamasi. Juga yang memiliki jerawat amat banyak bisa dicobakan ekstrak secang ini. Bisa mengatasi jerawat, ternyata juga bisa menghambat tumbuhnya sel kanker, juga bisa menghentikan diare. Coba aja ya. Juga manfaat kapulaga. Nah, kapulaga ini punya dua fungsi. Biasanya kita di warung-warung kok ada butiran-butiran kecil, rasanya khas. Ternyata kapulaga ini merupakan salah satu jenis rempah yang mempertegas atau memperbaiki atau menguatkan cita rasa dan aroma masakan, sehingga di warung-warung tertentu ini rasa makanannya sangat khas, enak banget. Itulah manfaat dari kapulaga ya, biji kapulaga. Oke. Kemudian yang kedua adalah ternyata memiliki
khasiat di dalam dunia kesehatan. Ternyata dengan seminggu paling tidak 2-3 kali dengan minum ekstrak secang dan kapulaga ini bisa menurunkan tekanan darah yang menjadi normal. Juga ternyata banyak yang cocok mencegah penyakit kronis karena memiliki antioksidan. Juga bagi pencernaan atau lambung bermasalah bisa mencoba kapulaga. Juga ternyata manfaatnya mengobati infeksi karena bakteri. Nah, ini yang mungkin belum tahu, ternyata bisa juga mencegah bau mulut dan gigi berlubang, itu manfaatnya kapulaga. Dan bagi yang ogah-ogahan atau malas makan, cobalah menambah selera makan dengan memasak menggunakan kapulaga yang biasanya setengah piring, insya Allah akan menjadi 2 atau 3 piring sehingga menjadi gemuk. Nah, bagi yang terserang batuk bisa membuat minuman dengan secang dan kapulaga. Dan tidak kalah pentingnya, ternyata kapulaga ini melawan sel-sel kanker. Juga yang tidak kalah pentingnya, teman-temanku semuanya di mana saya berada, ini gula batu ya. Gula batu ini merupakan residu atau ampas dari proses pengolahan gula putih atau gula pasir. Ya, tentu namanya residu ya. Atau ampas ini rasa manisnya kurang ya dari bila dibandingkan dengan gula pasir. Nah, ternyata teman-temanku semuanya, gula batu itu juga kaya manfaat ya. Ternyata efektif untuk mengobati pilek dan batuk biasa. Nah, silakan coba meningkatkan pencernaan tubuh, memperbaiki pencernaan. Juga ternyata bisa menghasilkan energi dengan cepat sebagai energi booster ya. Ini meningkatkan stamina kita ya. Oke, nah yang tidak kalah pentingnya ternyata bagi yang pernah atau sedang mimisan bisa digunakan gula batu campuran ekstrak secang dan kapulaga. Insya Allah mimisannya akan berhenti. Kemudian juga baik untuk kesehatan otak ya, untuk olah pikir, termasuk minuman menyegarkan. Dan beberapa masakan ternyata memanfaatkan gula batu. Nah, ini teman-temanku semuanya, silakan diminum. Ini saya membuat 3. Yang satu diaduk, yang satu sudah siap. Ya, ini komponen formulanya ya. Minuman secang. Siapa tahu Anda cocok karena bahan ini banyak sekali di pasar dan sangat murah sekali. Nah, dengan memanfaatkan herbal atau rempah-rempah ini, emak-emak di pasar akan laku sehingga akan laris. Dan juga petani kapulaga, petani secang ya, atau memanfaatkan ekstrak secang dan gula batu ini juga ikut mendapatkan profit atau keuntungan. Mudah-mudahan informasi dari dapur herbal ya yang kali ini fokus dengan memanfaatkan rempah-rempah kekayaan Ibu Pertiwi memberikan manfaat. See you again. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam untuk Indonesia.